Halo, saya Fajar. Saya akan menjelaskan cara pembuatan video stop motion yang sebelumnya. Yang pertama, siapin dulu bahan-bahannya yang mau dibuat stop motion. Karena saya pengen pakai keyboard, jadi saya siapin dulu keyboardnya. Lalu karena di sini agak gelap ya, jadi saya pakai lampu tempel ini. Lampu tempel yang kecil aja cukup. Yang selanjutnya ini yang paling penting ya. Jadi saya pakai tripod yang diikat di bangku karena harus stabil kameranya. Ya sudah, pertama kayak yang di gambar ini saya pertama tuh foto cuman mouse pad-nya doang ya, karena pengen mulai dari nggak ada dulu gitu. Terus foto dikit-dikit dimajuin, keyboardnya dimajuin terus sampai ke tengah. Nah udah ke tengah tuh langsung dipoto, keycapsnya masukin satu-satu dikit-dikit, tapi fotonya nggak langsung jadi. Pas pengambilan gambarnya kayak gini nih, dimajuin satu-satu, keycapsnya dipasang dulu dikit, majuinnya satu langkah 1 senti minimal sampai ke isi semuanya. Jadi kayak gini nih pengambilan ketika udah setengah jadi. Cis. Yang terakhir saya ngambil foto kertasnya ya, yang buat di awalannya itu. Pertama dari sini dulu. Nah terus nanti dilecekin tuh bagian pinggir-pinggirnya. Yang pertama dikit-dikit dulu, terus ambil foto yang ketiga, makin diremes-remes lagi terus sampai jadi bola gini. Nanti di videonya bakal diputernya di reverse, dari sini dulu ke sini, ke sini, ke sini, ke sini, baru yang terakhir ke sini gitu. Lanjut ke proses editing. Jadi saya di sini menggunakan aplikasi Adobe Premiere Pro ya, karena cuma ada ini doang. Yang penting mah bisa gabungin foto jadi video. Nah, pertama di sini kita buka dulu foldernya, kan ini udah ada foldernya, tinggal diimport aja ya foldernya. Nah, kita klik import, dia otomatis bakal ada seperti di situ. Lanjut ke drag ke samping. Nah ini semuanya dicek lagi foto-fotonya udah benar semua apa belum. Terus habis itu diblok semuanya, klik kanan, ubah durasinya jadi 0,10 detik, 0,010 detik, biar kecepatannya nggak terlalu lambat tapi nggak terlalu cepat juga gitu. Nah terus habis itu nanti kita lihat di sequence-nya nih, nah ini dia. Nah hasil videonya jadi kayak gitu. Dan selesai deh. Segitu saja tutorial bikin stop motion dari saya, tutorial yang sederhana banget ya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Terima kasih banyak.